Ajde. Uglavnom ima problem, ne dovlači vazduh pa povrati gorivo, tako? Da. Jer je sad prehladno, mislim, leti, zimi, vergla duže. Šina! Malo predaže na usput, ali radi. Radi. Teže motka u levu stranu. Teže motka u levu stranu. Gasio se? A? A? Pustio sam na čapu. Ubi! To je to.